Jɛn tekɛ cieŋ mi cieŋ kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ. Kɛ cieŋ kɛɛl. Ciek mɔ yu cɔwdɛ yɛ jiɛɛn yɛ wä ni gua̱a̱r lätdä kɛ cɔw wä gua̱a̱r la̱t. Mëë ci cɔwdɛ wä gua̱a̱r la̱t. Cɛ duɔth cäŋ kärɔadɛ kɛ gua̱a̱m tɔt cɛ liŋ ɣöö ca bap ca dɔŋ. Cuɛ bap cuɛ wä lɛp. Cuɛ wä jiɛ jäl inan ci bap cɛ dɔŋ. Ɛ jäl wurä. A jiö mal. Cuɛ loc ni thiɛk kä mal mi gɔaa. Ca jiö min dee thiec cɔwdu tɛ cäŋ. Cɛ wä la cɔwdɛ cɛ te cäŋ jiö yɛ cɛ wä gua̱a̱r la̱t. Ca jiö gɔaa ŋän bä jiɛn bä wä dundo bä luny jɔw run. Kä min ka̱n wä ta̱kä thi̱i̱m bä thiec ni ji̱. Cɛ jiö gɔaa thiec yɛ. Na thiec yɛ wur mɔ ya jiö nɛnɛ nyamɛ. Ji̱n ti kɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny ciëw. Cuɔ̱ŋ puɔ̱ny ciëw mi moc ciek dääk kɛnɛ wur ba ŋäc ɣöö nɛmɛ ciek kɛnɛ mɛ wur tɛkɛ ji̱. Cɛ dɔl. Cɛ jiök ɣä, ca jiök ɣä bä luny jɔw run. Ci wur cɛ jiɛɛn cɛ wä. Kɛ gua̱a̱m mi tɔt. Ciɛ loc duëël ɛ yɛ cɛ nɛmɛ kärɛ liŋ. Mëë cɔwdɛ ben bä kɛ jɛn thiaŋ mɔ kärɛ lar jɛ ba kädɛ yo̱ cɔwdɛ jiɛn cuɛ wä gua̱a̱r la̱t. Cuɛ bap nyɔn a do̱ŋ mi cɛ bap wä lɛp cɛ wä jiɛn jɛn wurɛ pan cɛ jiök ci luny jɔw nu ca jiök ɣä. An bap a guil ɣöö mi ti cɔwdu cäŋ. Cɛ wut mɔ jiök cɔwdɛ cɛ jiɛn cɛ wä gua̱a̱r la̱t. Pɛ jiɛn ɛn tämɛ. Ci wut a jiök gɔaa an bä jiɛn kä bä luny jɔw run. Duundɛ ɣöö min ka̱n a luny jɔw nyamɛ. An thiec ji̱ kɛ ɣöö go̱o̱rä bä thuɔ̱k bɛ ŋäc. Ji̱n a puc ti kɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny ciëw. Gua̱a̱mɔ yu ciek cuɛ ŋɛɛny. Cɛ jiök ŋän ta̱kɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny ciëw lakin ji̱n. Ta̱a̱ ma thiec ɣä kɛ jɛn a wi̱n ɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ bapdɛ cuɛ gäk kɛ ŋɛɛny. Cuɛ cɔwdɛ cuɛ lip. Mëë cɔwdɛ lip kɛ thiaŋ, mëë cɔwdɛ ben yɛ bi jiök gua̱n gan kä ɣän tɛ wur mëë ben pan kä ci ben walɛ. Kä jɛn wur mɔ la di̱n ɔ thiec ni ŋän ɛnɛ. Cɔwdu jɛn ɛ cäŋ mëë jɔth thilɛ bɛ ŋä jiön ɛnɛ ji̱n ti kɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny ciëw. Wur mɔ ŋän ta̱a̱dɛ yɛ ŋä gäi. Kän ta̱a̱ lɔc yɛ jiath ɛlɔ̱ŋ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ mi wä jiɛn dɔ̱ŋ dɛŋ lär kä mɛ jiɛɛr. Ci wur ɛ jiök cɛ ku gɔaa lɔ man gan kä kɔ yɛ cär kä ŋä. Kɛn na kɛn yiël yiël kɔn yar ji̱ la go̱r kɛ män nath kɛn kä wur mɛ bɛ nä ka ran mɛ nä bä rɔt na ran walɛ. Cɛ jiök run mi wä ben min ban mat piny kɔn ji̱ bä rɔt pɔk jɔw bap. Bi bap kulɛ lɛp kä wä kulɛ wä ben rɛy bi bap biɛ gä kɛ pɛth bɛ kulɛ käp bɛ pi̱m. Mi wä wa̱i̱ wä ŋa̱cni jɛ wä go̱r ni ji̱ bɛ nä wur bɛ nä tay. Ci ciek kɛ jiök gɔaa cikɛ niɛn bakä dɛ ca bap bä dɔŋ ni thaba̱ ni run waŋ. Mi cɛ bap bä lɛp cɛ jiɛ jɛn. Cɛ cɔwdɛ jiök ben ni na ma. Kɔ mi yi jiök nɛ ɣän dee liŋ yäŋ ji̱n miŋ dee nɛn. Ɛnɛ mi cɔwdɛ biɛt cɛ ŋa̱c ɛn jɛn wur mɔ cɛ jiɛɛn wä jɔw bap cɛ rɔ wä tɔw. Cɛ rɔ kɔt jɔw bap. Ci ciek bap lɛp na ma̱a̱th. Cɛ jiök bɛ rɛy. Ca jiök yɛ yap cop rɛy. Cɛ thiec yɛ jiök nɛnɛ cɔwdu jɛn a thi̱n. A jiök ciek cɔwdu jɛn a thi̱n. Cɛ jiök gɔaa. Cɔwdu mi jɛn a thi̱n. Col yɛ ŋa? Ɛ gat amɛt yɛ jiök jɛn a puɔkä. Bɛ rɛy biɛ bɛ lip a ma̱th. Ca jiök kɛl nan go̱o̱r ɣöö dee cär nɛ kä ji̱ mi la thiec ji̱n ciaŋ ɣöö ji̱n mi ti kɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny ciëw. Ɛ ɣöö puc mi ti kɛ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny ciëw kä cɔwdu jɛn a kɛl kɛ ji̱ wanɛ. Cɔwdu a pek kä ji̱ a päl ciekdä. Kɛ ɣöö ciekdä ciekdä. Ciɛ ciekdɛ. Ɣän mi kualɛ lat ni jɛn cätdɛ mɛ ɣöö mä ji̱n ciek mi pɛl. Kä yɛn ma nuäärä. A ruac ɛmɛ yɛn mi dee thudi. Lärä mi nan dee lat kä comment section. Go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn in dee mal dee luɔc thi̱n kɛ dee da̱k dee nöŋ kɛ ŋa̱ni kä kɔn. Go̱o̱r ɛ män tin pɛl ɣöö bia i̱ lo̱cdi ruac mi yɛnɛ. Mä ji̱n ala wä yɛ tuɔɔkä ji̱ dee lo̱cdi ji̱n ciɛ.